Koj ntsia kuv puas thooj liab? Ua liab ua li koj. Ua no ua li cas no? Yog ua liab os. Ua liab ua li no, ua li cas no? Yog ua liab, yog ua liab no. Ua no ces ua ntais yog liab no. Ua liab ua no. No los mas. Ua li koj yog ua liab. Lub nkaus niag tsov no mas, nim yog liab thiab. Ua yog, ua tshaj ua liab, ua liab. Lub nkaus niag tsov. Ua liab mas ua li no mas. Lub koj mas ua Hmoob thiab. Liab noj qhaus li koj. Liab noj pob kws yog. Noj ntsuag cov pob kws yog. Tsis tau laib pob kws ces tsis tau laib pob kws noj ces lam noj na. Liab noj txiv hmab txiv ntoo thiab noj pob kws. Xem xem mas ib chim tso tsis tau quav, ces quav tuag. Tso thiab. Peb mus nyiag txiv nraug ntsuag thaj pob kws noj yom. Pob kws mas tsis tau. Txiv nraug ntsuag twb tsis nyiam muaj pob kws os, muaj ib thaj niag txiv duaj tod tab sis twb tsis nyiam tau txi, lam mus seb puas tau txi os. Ua cas yog txiv duaj no, peb cov liab yog noj tas peb muaj hwj huaj heev. Mus peb mus me. Cov niag txiv duaj thooj no haj cas liab ho noj thiab ne. Tib cov niag zoo li no xwb liab yuav noj li cas thiab. Ab, thab niam tau txi ho. Ntshe lam tuag, ua dim tau liab puas lam tuag xwb, liab los ncaj na. Twb tsis tau txi, liab noj cas. Ua cas lawv kev piav txiv nraug ntsuag noj pob kws ua cas yus twb yog txiv nraug ntsuag na, ua cas tsis muaj pob kws muaj txiv duaj, txiv duaj twb tsis tau txi thiab yuav mus ntaus liab laib li cas ub. Mov los tsis muaj noj, qaib los tsis muaj noj, yuav cas tso laib paus. Ub, ntshe lam pw qhov no no seb, cov niag tsov tsom liab ntawd puas los seb, puas lam dim paus seb. Liab los, ua cas. Ntsuag, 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 tsis paub ntshaw os, koj tuaj pw dab tsi tej no? Kuv xav tias yog liab no yog koj xwb. Kuv ntsuab paus, tes tau nriaj tas li na. Koj tuaj pw dab tsi tej no? Kuv tuaj pw zov liab. Ua, koj tus koj pob tsis. Liab liab liab, tej no nws muaj liab, koj vwm vaj. Ua, lawv twb piav dab neeg txiv nraug ntsuag, cov pob kws liab no noj txiv nraug ntsuag tuaj zov tso paus liab tuag pawg lug. Xav tias liab noj kuv thaj txiv duaj tod tuaj xyuas ha. Twb tsis tau txi, lam tuaj zaum no seb liab puas lam los kwv xwb, liab puas lam tau nyiaj. Koj nyob kuv mus ua ntej, koj kav tsij pw seb pliag liab puas los kwv koj. Ua li, kav tsij mus koj. Tib niag neeg no mas xyov lus, paub hais tias luag twb piav dab neeg khav tshaj, yus twb yog txiv nraug ntsuag yus kav tsij pw tos liab. Koj Tsis ua no ua li cas no? Ua liab tsis ua li no, ua li cas no? Ua liab, ua liab. Ua no ces zoo ua ntais yog liab no. Tus no mas haj tsuam, ua liab no los. Ua li koj nws yog ua liab. Ua li koj ces zoo nkaus niag tsov no mas, nws yog liab thiab. Yog, ua tshaj ua liab, ua liab no, zoo nkaus niag tsov. Ua liab mas ua li no mas. Tus koj mas ua Hmoob thiab. Liab noj qhaus li koj, liab noj pob kws yog, noj ntsuag cov pob kws yog. Tsis tau lawv pob kws ces tsis tau lawv pob kws noj ces lam noj na. Liab noj txiv hmab txiv ntoo thiab noj pob kws. Xem xem mas ib chim tso tsis tau quav, ces quav tuag. Kav liam, tso thiab ces quav kom yuag. Peb mus nyiag txiv nraug ntsuag rau pob kws noj yom. Pob kws mas tsis tau. Txiv nraug ntsuag twb tsis nyiam muaj pob kws os, muaj ib thaj niag txiv duaj tod tab sis twb tsis nyiam tau txi, lam mus seb puas tau txi os. Ua cas yog txiv duaj no, peb tus liab yog noj tas peb muaj hwj huaj heev. Mus peb mus me. Ua cas tso laib puv. Ua cas peb zaj movie no twb tsis nyiam muaj ntsuag sav. Cas muaj ntsuag pw, cas muaj ntsuag pw no. Tej puas hnov tsw dab tsi? Tsis paub, peb zaj movie no muaj ntsuag. Mob kaus lus tuag. Tsis nyiam ho. Mob kaus lus nas tuag tiag tiag. Mob kaus lus nas tuag. Peb kwv, peb kwv pais pov tseg, pov tseg, kwv pais pam, peb kwv pais pam, peb tau koob hmoov. Peb pam tas ces peb muaj hwj huaj. Tsw dhau li lawm. Tsw lwj heev. Kwv zog. Nqa tes, nqa sab tes, nqa sab taw. Tej zaum kab mob hais lus xwb mas. Tej zaum kab mob corona nej hnov tsis khav xwb. Twb tuag, tuag, twb tsis ua pa thiab tsw tsw lwj. Tos liab. Nej nqa kuv los deb deb tso tes tso taw zaum ib pliag peb mus. Zaum ib pliag peb mus. Tsis tas zaum kiag, ua tus tuag mus kiag mas yog. Twb tuag es cas tseem hais lus ntawd. Zaum zoj tso. Peb sab sab ces zaum kiag thiab mas. Zaum sib tham seb. Zaum ib pliag mus liab. Txhom pov poob ntoo na. Los zaj dab neeg no lam ua liab dhia saum ntoo, peb zaj no dhia saum ntoo poob ceg lov lawm. Lub teg twb txawj ua liab. Peb ua movie xwb na. Teg twb txawj ua liab tsis poob ua. Tsis yog li ib yam lawv piav dab neeg ua. Tsis poob tsis lav no. Tsov tom niag ntsuag ne, xav tias tuag ne. Nqa los sab tag no tseem ciaj thiab. Ua kuv twb tsis nco qab liab tag nrho li thiab. Kuv zoo nkaus kuv cia yuav ua neeg a. Tus no ntshe kab mob tsw lwj nrog kom peb nrog nws nyob no tso peb niag xwb. Los mus. Peb cov liab tsis muaj noob ntiaj teb no. Zoo nkaus li tawb ci suab quav xwb. Thaj no ntshe tsis zoo los. Tuag tiag, peb tau txiv ntag. Koj tuag ces peb yuav tau txiv duav. Ua thaj tshiab, thaj tshiab, ntsuag koj pom muaj ib thaj twg hais dua no na. Ntsuag, ua rau nej seb. Tuaj sawv los ntag. Los no yog. Yuav tsum ua los. Ua cas peb ua movie koj cia ua tiag tiag li hauv zaj dab neeg na. Tsob txiv duaj twb tsis tau txiv tseem siv los nyas nyas ntsia yog. Pom tsis pom? Kuv txiv nraug ntsuag, ua movie xwb los kuv ua tiag ntag. Luag pom xeeb yog txiv nraug ntsuag na, dab neeg mas lawv tseem sab tshaj qhov no, xyov nej kua muag txiav txev nplaig ntev tsis ntev tsis ntev. Kuv mas thiaj ua no xwb. Pais os, mam lawv qab. Ntsej muag ruam, ua tej ua movie xwb tus tsis ua tiag tiag ntaj tiag tiag lawm ntag. Ntsuag twg no? Ntsuag twg? Ua cas ntsuag tseem ua Nej puas paub hais tias tsov txiv nraug ntsuag nws tseem muab nws lub niag dab tsi los ces tos nco ces kuv tseem ua ua no ces kuv tsis los ces nej pw pawg lug no xwb. Es thaum txiv nraug ntsuag thau kiag txiv nraug ntsuag ntawd los ces kuv tseem ua no, thaum ntawd kuv tseem ua, thaum ntawd kuv tseem ua ib tos nco ua ntej teb kiv pes lees ces kuv tab tom sau Maiv Kaum lub, tab tom haib tej kuv ua hlo, tab tom kuv tseem ua los lom zem, kuv tseem tab tom tos nco txiv neej tod ntag, tos nco sab teg ntiaj teb kiv lees ces kav liam, no yog ua movie xwb. Kav liam, peb yog neeg, tsis nco qab tias peb tuaj movie, peb yog neeg xwb. Ruam tshaj. Zoo li no xwb, cov qhua yog liab yog dab yog tsov, tsuav, muab hais mus hais los tu siab dhau. Peb pab no na. Tom txiv nraug ntsuag no ntiav peb tuaj ua movie rau nws na, khiav mus tsev ua ntej thiab tshaib plab tag npaum no. Mus noj su xwb. Peb niag dab neeg no ces peb mus kom txiv nraug ntsuag ua su peb noj tshaib plab dhau. Yog ntiav peb tuaj ua movie xwb cia li khiav mus ua ntej lawm no. Npam no mus mas txhob noj pob kws txhob noj txiv, noj nqaij, noj mov hauv dej hauv cawv tsis ua zaj dab neeg. Twb qhov pem xij ua liab, ua liab mas ua no, no, ua liab. Es twg twg kom nej niam tias mus txog mas niam khawm ntoo. Ntag. Muab los ces peb ces ib yam nkaus xwb. Mus tsev, muab los ces yam dab vog thiab. Tom no mas ntuj. Noj mov, kom ntsuag nrhiav nqaij peb noj.